بەرنامەیەکی سیاسیە هەموو ڕۆژانی چوارشەممە کاتژمێر یانزەی پێشنیوەڕۆ پێشکەش دەکرێت. گفتوگۆی ڕووداوەکان هەفتانە لەسەر ڕووداو و پێشهاتەکان گفتوگۆ دەکات. سڵاوتان لێبێت و خۆشهاتن بۆ گفتوگۆی ڕووداوەکانی ئەمڕۆ ئەم هەفتەیە لەسەر دۆخی ئێستای ڕۆژاوای کوردستان و کێشە و کۆسپەکانی نێوان ئیدارەی خۆسەر و حکوومەتی کاتی دیمەشق میوانداری بەڕێز سلەیمان تەویل ڕۆژنامەوان و نوچەگەیان دەکەین کە لە ڕۆژاوا لەگەڵمان دەبن. بەڵام لە سەرەتا ئاماژە بە نووسراوەیەکی ڕۆژنامەی ئەمڕۆی حوڕیەت دەکەین کە ئەمڕۆ لە تورکیا بڵاو بۆتەوە. لە ڕۆژنامەی حوڕیەت ئەمڕۆ چوارشەممە لە سیانزەی ئابی 2025 لە گۆشەی تایبەتی خۆی بە پشتبەستن بە زانیاری تایبەت لە سەرچاوە تایبەتەکانەوە ئاماژە بۆ دەکا کە حکوومەتی نوێی سووریا ئامادەکاری دەکات بۆ ئەنجامدانی ئۆپەراسیۆنی سەربازی بۆ سەر هێزەکانی سووریای دیموکراتیک هەسەدە. ئەم ڕۆژنامەنووسە کە لە ئاکپارتی، پارتی دەسەڵاتداری تورکیا، نزیکە بانگەشەی ئەوە دەکات کە بەهۆی تێکەڵنەبوونی لەگەڵ سووریا سوپای سووریا و ڕادەستنەکردنی بەنداوی تشرین و دەروازە سنوورییەکان و فڕۆکەخانە و کێڵگە نەوتی و گازییەکان حکوومەتی سووریا هێزی کۆکردووەتەوە بۆ ئەوەی هێرش بکاتە سەر ناوچەکانی ژێر دەستی قەسەدە و جەختیش لەوە دەکاتەوە کە لەو کارەدا ئیدارەی سووریا بە تەنیا نابێت. سیلڤی سەرنج دەخاتە سەر مەرجی بنەڕەتی تورکیا بۆ هەسەدە کە دانانی چەک و خۆهەڵوەشاندنەوەی تەواوی ئەو ڕێکخراوانەیە کە تورکیا وەک بەشێک لە پەکەکە لە قەڵەمیان دەدا. هەروەها هەسەدەش بەوە تۆمەتبار دەکات کە بە پشتیوانی ئیسرائیل هەوڵ دەدات یاری بە کات بکات و حکوومەتی سووریا ناچار بکات دان بە خۆسەری ڕۆژاوای کوردستاندا بنێت و دەڵێت قەبووڵکردنی ئەمە مەحاڵە چونکە تورکیا و ئیدارەی سووریا سوورن لەسەر ئەوەی کە ئەمە قەبووڵ ناکەن. هەروەها ئەو ڕۆژنامەنووسە مەزڵوم عەبدی بەوە تۆمەتبار دەکات کە بە پشتبەستن بە ئیسرائیل هەوڵدەدات بە پێچەوانەی شەپۆلەکانی دەریا بڕوات و دەڵێت با بزانین ئایا پشتیوانی ئیسرائیل دەتوانێت ڕزگاری بکات یان نا. هەروەها نووسیویشیەتی تورکیا لەگەڵ ئیدارەی سووریا دەتوانێت ئۆپەراسیۆنێکی سەربازی بەرفراوان دژی قەسەدە ئەنجامبدات و ئەم بژاردەیە هەمیشە لەسەر مێزە. لە بەردەوامیشدا عەبدولقادر سیلوی ئاماژە بە کۆنفرانسەکەی قەسەدە لە حەسەکە دەکات و بانگەشەی ئەوە دەکات کە ئامانج لەو کۆنفرانسە بە ئامانجگرتنی یەکپارچەیی خاکی سووریا بووە. هەروەها ئەمڕۆ چوارشەممە شاندێکی باڵای سووریا بە سەردانێکی فەرمی گەیشتنە ئەنقەرەی پایتەختی تورکیا بە ئامانجی ئەنجامدانی دانوستاندن لەگەڵ بەرپرسانی ئەو وڵاتە. بە گوێرەی ڕاپۆرتی ئاژانسی هەواڵی عەرەبی سووریا، سانا، شاندەکە پێکهاتووە لە ئەسعەد شەیبانی وەزیری دەرەوە، مەحفە ئەبو قەسرە وەزیری بەرگری و حوسەین سەلام بەرپرسی دەزگای هەواڵگری حکوومەتی سووریا. بە گوێرەی پێگەی ئاکسیۆسی ئەمریکیش بڕیار بوو شیبانی ڕۆژی چوارشەممە ئەمڕۆ بە ئامادەبوونی تۆم باراک نوێنەری ئەمریکا لەگەڵ بەرپرسانی ئیسرائیلی سەردانی پاریس بکات، بەڵام کۆبوونەوەکە دواخراوە. هاکان فیدان وەزیری دەرەوەی تورکیا ڕۆژی پێنجشەممەی ڕابردوو سەردانی دیمەشقی کردبوو لەگەڵ ئەحمەد شەرع سەرۆک کۆماری سووریا و ئەسعەد شەیبانی وەزیری دەرەوەی سووریا کۆببووەوە. ئەمە سێیەم سەردانی بوو لە دوای ڕووخانی ڕژێمی بەشار ئەسەد سەرۆکی لەکار لادراو. دوابەدوای سەردانەکە فیدان لە تویتێکدا ئاماژەی بەوە کردبوو کە دانوستاندنەکان بە تایبەتی باس لە پرسە ئەمنییەکان کراوە، لەوانە ڕووبەڕووبوونەوەی هەڕەشە ناوخۆیی و دەرەکییەکان بۆ سەر سەروەریی سووریا و یەکێتیی سووریا. هەروەها ناوبراو پشتیوانی بەردەوامی تورکیای بۆ هەوڵەکانی دیمەشق بۆ بەرەنگاربوونەوەی ڕێکخراوە تیرۆریستییەکانیش دووپات کردووەتەوە. لەلایەکی تریشەوە ئیدارەی ڕۆژاوای کوردستان پشتیوانی خۆی بۆ بەیاننامەکەی ئەنجومەنی ئاسایشی نێودەوڵەتی دووپات کردەوە، ئامادەیی خۆیشی بۆ بەشداریکردن لە پێکهێنانی دەستەیەکی کاتی بۆ حوکمڕانی سووریا، نووسینەوەی دەستوورێکی نوێ و ئەنجامدانی هەڵبژاردن بە سەرپەرشتی نەتەوە یەکگرتووەکان دەربڕیوە. ئیدارەی خۆسەری باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریا جەخت لەسەر پێویستی بەشداریکردنی هێزەکانی سووریای دیموکراتیک دەکاتەوە وەک لایەنێکی سەرەکی لە هەر پرۆسەیەکی سیاسیدا. ئیدارەی خۆسەری لە بەیان. ئایننامەکەیدا ئامادەیی خۆی نیشان داوە بۆ بەشداریکردن لە جێبەجێکردنی بڕیارنامەی 2254 ی ئەنجومەنی ئاسایش و پێکهێنانی دەستەیەکی حوکمڕانی ڕاگوزەری گشتگیر. ئاماژەی بەوەشکردووە کە پەراوێزخستنی ئەو هێزە چالاکانەی نوێنەرایەتی ملیۆنان هاوڵاتی سوری دەکەن دەبێتە هۆی شکستی پرۆسەی سیاسی. لە بەیاننامەکەیشدا هاتووە، ئێمە بڕیارنامەی 2254 ی ئەنجومەنی ئاسایش بە تاکە چوارچێوە بۆ گەیشتن بە قۆناغی گواستنەوەی سیاسی ڕاستەقینە لە سوریا دەزانین و داوای ڕاگرتنی ئۆپەڕاسیۆنە سەربازییەکان و هەڕەشەکان دەکەین لە هەر لایەنێکەوە بێین و بێت و ئامادەیشین لە هەر هەوڵێکی نێودەوڵەتی بەشداری بکەین بۆ پاراستنی هاوڵاتیانی مەدەنی و لێپرسینەوە لە ئەنجامدەرانی تاوانەکان. بەڕێزان بۆ شیکردنەوەی تەوەرەکە دەچینە لای هاوکارمان بەڕێز سلێمان تەویل لە ڕۆژاوای کوردستانەوە لەگەڵمانە. بەڕێز سلێمان لەگەڵمانی؟ دەم باش سەرچاوە لەو سەرە. ئەم کاتەت باش. وەک یەکەم پرسیار بۆ ئەوەی کە پرسی ئاڵۆزی ڕۆژاوا و سووریا شی بکەینەوە لە ڕۆڵ و میسیۆنی تام باراکەوە دەست پێ دەکەم. لەم ماوەیەدا ناڕەزایەتی زۆر لەسەر هەڵسوکەوتەکانی نیشان دراوە. ئێوە ڕۆڵی تام باراک چۆن هەڵدەسەنگێنن لەم پرۆسەیەدا و لە دۆخی ئێستا؟ Ji bo rol û misyona Tom Barak li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Sûriyê giştî cihekî nerazîbûnê ye ji ber ku gelek yanî danûstendin çêdibe ji ber ku xwe ji aliyê em bêjin hikûmeta veguhêz ya Şamê xwe dibîne dixwaze nerîna hikûmeta veguhêz ya Şamê li ser pêkhatî û gelên Sûriyê ferz bike loma Xelkên Sûriyê gelekî ew rol û misyona ku Tom Barak li Sûriyê dilîzê weke nûnerê Emrîkayê dibê ku hemê seriyên ku li Sûriyê yan jî pêkhatiyê ku li Sûriyê bigihîjîn hev lê zirar xuya dike ku ew li aliyekî tenê xwe dibîne weke aliyê hikûmeta veguhêz loma hemê pêkhatiyên ku li Sûriyê weke Kurd weke Erebên ku li aliyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê weke Drûz, weke Elewî ev rol û misyona wî ne baş dibîne û jê ne razî ne ji ber ku çûna hatina wî li Tirkiyeyê tim dixwaze yanî nerîna rejîma veguhêz li ser xelkê ferz bike lê nehatiye qebûlkirin heta anha. Di wê derê de rol û misyona Ferensa kete dorê ji bo em bêjin Qesedê, Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê ya veguhêz bigihîne hevdî û bigihîne nerînekê. Di wir de ew jî li fikrê xwe dubare li xwe vegeriya ji bo rol û misyona xwe nih bike. Weke hevdîtinek berê do bû di orta Wezareta Derve ya Şamê û Libna Urdunê de hat hevdîtinek hate çêkirin û gelek xal tê de hat nîqaşkirin. Rast e. Li aliyekî din hazirtin tê kirin ji bo hevdîtina di orta Rêveberiya Xweser Qesedê û Hikûmeta Şamê ya li Ferensa. Hazir dibe ji xwe gelek alî dixwest ew hevdîtinê negihîne serî. Bi taybet em bêjin hinek alî weke Tirkiye weke aliyên dê dixwest tiştê di orta Rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê û bi taybet hevpeyvan hevpeymana dehê Adarê gava di orta birêz Mezlûm Ebdê, General Mezlûm Ebdê û hevserokê yan serokê hikûmeta veguhêz Ehmed Şere hate îmzekirin, dixwazin wê hevpeymanê negihîne serî. Loma gelek pirsgirêk derdikeve weke şer, weke êrîş, em anha bêjin herêmê ku çeteyên dewleta Tirk tê de ne weke taximê Dêrhafir, weke Minbicê hinek deverê de dixwazin êrîşî hêzên Qesedê bike, Hesedê bike ji bo li wê derê pirsgirêk derkeve. Ew pirsgirêk jî bibe di orta Rêveberiya Xweser û hikûmeta veguhêz ya li Şamê dixwazin ew hevpeyman negihe serî lê ew pîlanê dewleta Tirk heta aniha negihayî serî serî ji ber ku berê du roja wek hikûmeta veguhêz şandeyek ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji taybet ji ji Rêveberiya Xweser daîra Daîra Têkiliyên Derve Îlham Ehmed, Birêz Îlham Ehmed çû Şamê û bi Şeybanî re rûnijî li wê derê gelek xal nehat nîqaşkirin. Gorî çavdêriyê û gorî ku me şopand ew ew hevdîtin gelekî baş bû. Gelek xal tê de hatê nîqaşkirin. نîqaşkirin weke çawa em bêjin nenavendî tê de hat nîqaşkirin ji ber ku daxwaza gelên Sûriyeyê, daxwazan xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, daxwaza Dirûza li Swêda, Elewiya nenavendiyek li Sûriyê were avakirin, hikmekî ne îslamî teşedudî were avakirin, hikmekî ilmanî teedudî nenavendî li wê derê were avakirin. Lê ji bo wê jî gelek gav tê avêtin. Rast e çûnî berez چوونی بەڕێز ئیلهام ئەحمەد بۆ دیمەشق ئێوە بە ئەرێنی دەبینن یعنی هیچ مەرجەکان لەلایەن حکوومەتی کاتیەوە پەسەند کراوە دوایین زانیاریەکان کە ئێوە هەتانە؟ بەلێ ڕاست پشتی گۆ مگۆ پشتی گۆ گەلەک ئالی دخوستن ئەو هەڤدیتنێ د ئۆرتا رێڤەبەریا خوسەر و هەسەدێ دە و ئۆرتا حکوومەتا شامێ یا ڤە گوهێز دە هاتە چێکرن و گەلەک گاڤێن باش هاتە ئاڤێتن ژ خو هنەک ئەم بێ خالێن وێ وێ هەڤپەیمانێ هاتە دخوستن گاv تێ دە وەرە ئاڤێتن وەکە د ئالیێ پەروەردێ دە د ئالیێ ئەزموونێ گۆ li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate çêkirin gelek gavên baş hat avêtin. Loma gelek alî dixwest xera bikin lê ev çûna dawiyê ya birêz Îlham Ehmed ji bo Şamê weke erênî tê dîtin ji bo ku hazirtîkirina hevdîtina Parîsê tê kirin ji bo ew ew hevdîtina di orta hikûmeta veguhêz û em bêjin Qesedê û Rêveberiya Xweser Bigiye serî ji xwe ermanca hemî kesî ku ew hevdîtin bigiye serî û ji xwe do wek daxuyanî ji hikûmeta Şamê ya veguhêz derket ku hevdîtin di orta Îlham Ehmed û em bêjin Wezareta Derve Es'ed Şeybanî ve hat dîtin ew hevdîtin gelekî em îcabî bivînin yan jî erênî bivînin ji ber ku gelek xal tê de hat nîqaşkirin û xala herî sereke ku şer di orta Rêveberiya Xweser û Bakur û Rojhilatê Sûriyê û hikûmeta veguhêz de dernekeve ji ber ku heme alî gelekî şer gûr dikin dixwazin şerekî di orta ev xelkê pêkhatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê fitna û fesadî dixwaze were çêkirin wek me dît Ewa êrişê li ser Siwêdayê hatê kirin, hikûmeta Şamê ya veguhêz piştî ku nikanîbû derbasî îradeta gelê wê derê bişkenan da, rabûn êl û eşîrên Bedû em bêjin rakir û êrişê Siwêda kirin. Bi rengekî hovane li wê derê komkujî û qetil'am hatiye çêkirin. Dixwestin ew fitne û fesadî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî were çêkirin. Di nav hemû pêkhatiyê ku îsal 14 sal di nava şoreşa 19 Tîrmehê de ye, gavên avêtin hatêtin avêtin destkeftiyê ku hatiye kirin, bi rastî saziyê hatiye avakirin. Yanî em kanin bêjin ana li Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî xweseriyek heye. Li vê derê rêveberiyek hatiye avakirin, sazî hatiye avakirin. Biratiya gela hatiye avakirin. Fitne û fesadî ciyê wê tune ye lê gelek alî dixwest bi navê eşîra, bi navên êla, bi navên kesayeta, bi navê siyasetmedara gava bavêjin li vê herêmê lê bersiva wî tiştî hat dayîn ku ew konferansa roja înê hat darxistin. Ew konferans ya Konferansa ku yekhelwestên gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bûn, ew ew bersiva hemî êrişên ku li ser Rêveberiya Xweser dihat kirin û hemî kesên ku dixwestin kaxeza eşîr û rûspî û êla bi kar bînin, bêjin ev kes dijî Rêveberiya Xweser in yan jî dijî em bêjin qesedê ne, ne zarokê wan ne di qesedê de ye lê ew Konferans bersiv bû bi rastî jî tevlîbûna wê û û ew tevlîbûna ku gelek ku girseyî tevlîbûn zêdetirî 400 heta 500 rûspî, siyasetmedar, kesên oldar ji mislimana, ji êzîdiya, ji xiristiyana tevlê bûn. Li aliyekî din wek em bêjin kesên serbixwe ew jî tevlê bûn, kesên rêka Zoomê jî tevlê bûn weke berpirsiyarên Durziya yan jî Şêx El Eqil jê re dibêjin Hikmet El Hecerî ew jî beşdar bû li aliyekî dê Şêxê Taîfa Elewî wek Xezal Xezal ew jî beşdar bû wî jî tekîd kir ku ew bi vê bi nerîna Rêveberiya Xweser de yê ew bi Sûriyeke ne navendî de yê wekheviyek li were avakirin Sûriyek hemû kes mafê wê tê re wer Parastin divê. بەڕێز سلێمان ینی بڵێن تورکیا پشت بە تۆم باراک دەبەستێ کە دەڵێت تۆم باراک باڵوێزی ئەمریکا لە ئەنقەرە و نێردەی تایبەتی ئەمریکا بۆ ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست ڕایگەیاندبوو کە سووریا دەوڵەتێکی یەکگرتوو دەبێت و بەڵێنێکی لە لامەرکەزی بە هەسەدە نەداوە و پشت بەوە دەبەستن و ئەگەری هەڕەشەی هێرشکردنە سەر ڕۆژاوا دەکەن. چەندە ئەوە بە ئەرێنی چۆنی چۆنی دەبینن لە ئێستادا دۆخەکە چۆنە بۆ ئەگەری ئەو هەڕەشانە کە تورکیا دەکات کە دەڵێ ئیدارەی سووریا لەو هێرشەدا بە تەنیا نابێت؟ براستی ژی ئەڤ چارەسەریا گۆل سوریە 14 سالا دەست پێ کری و ئانها ئەم بخوازن ئنوک داوی ببژ داوی نابژ بەر گۆ گەلەک دەست دەرباسی ڤێ پرسگرێکێ بوویە گەلەک دەولەتێن هەگومین گەلەک دەولەتێن گۆ دەست خۆ کریە ڤێ قرێژا سوریە وەکە ترکیەیە وەکە دەولەتێن مەزن دڤێ دەرێ دە رۆلا خۆد لیستن بەرێ روسیا دڤردە بۆ ئەیران دڤردە بۆ هەر یەک دخوست یانی پەرچاکێ ji xwe re qut bikin. Wek Tirkiye jî em dixwazin em bêjin nebêjin Tirkiye li ser sînorên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û ser sînorê Sûriyeyê jî gelek xaka Sûriyê jî em bêjin tê de bi cî bûye. Gelekî artêşa wê ketiye dagirker kirî weke bajarê Efrînê, weke Serêkaniyê, Girê Spî, li aliyê di Cerablus, Ezaz, Bab ev bajarana hemê Tirkî tê de bi cî bûye. Tirkî jî qebûl nake wilo bi hesanî Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê xelkên pêkhatiyên vê derê bigihên armanca xwe û bigihên ku mafê xwe. Ji bo wilo jî Tirkiye tim dixwaze tevleviyekê li vê derê derxe. Em bêjin Tirkiye ji roja ewil de heta anha tim şerê Rêveberiya Xweser dikir. Tim şerê vê tecriba ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye avakirin. Bi rastî jî Tirkiye wek me got 900 kîlometr li ser hidûdê Sûriyê ye. Gava demokrasiyek lê çêbibe, gava Navendiyek lê wer avakirin yanî em bêjin hikûmetî navendî lê wer avakirin ev tişt bandor dike lê ji ber ku wilo ew di metirsiyê de ye tim êrîşê vê derê dike tim ew qebûl nake tim ew duê ew jî em bêjin para xwe ji Sûriyê dixwaze ji ber ku 14 sal wê jî piştgirtiya ew komên komên çekdar ê ku girêdayê wê wê jî tê de şer dikir lê ew jî Yanî em bêjin para xwe ji vî şerî û ji vî 14 salê ku piştgirtiya wan dikir. Li aliyê kî dê Tom Barak wek em dizanin li Enqerayê rûniştiyê. Tabî ew ê bandor bibe bi fikra ku Enqera yan jî Tirkiye dike serê wî û wî ber bi Sûriyê de dişîne. Gava li Tirkiyê rûniştiyê. Bibûre. Gava Tirkiye rûniştî belê Tirkiye gelek yanî em bêjin fikrê xwe dide Tom Barak ji bo gava tê Sûriyê jî nîqaşê ku bi Sûriyê re dike jî ew jî vî tiştî qebûl nake. Ji bo wilo jî berê berê sê roja Hakan Fîdan hatibû Şamê û hevsero û bi serokên hikûmeta veguhêz re rûniştibû û gelek tişt jî tê de hatibû nîqaşkirin ji bo Sûriyê, ji bo artêşa Sûriyê, ji bo pêşeroja Sûriyê. Wek nerîna Tirkiyê wek ku ew dixwaze lê gorî gel dixwaze tiştê gel bixwaze ew ê bibe. Li Sûriyê tiştê gel dixwaze ew ê bibe. 14 sala Sûrî li Sûriyê û li Bakurê Sûriyê bi bi hezaran şehîd ketin, bi dehhezaran û bi sedhezaran şehîd ketin. Xelk derketin dijî diktatoriyetê, dijî ew hişmendiya ku rejîma Be'es bû. Naxwazin careke din ew tişt dubare bibe di rejîmeke nuh li ser desthilardiya Şamê ji bo wilo tiştê gelên Sûriyê bixwaze ew ê bigiye serî. Belê. Rast e. جا لە ڕاپۆرتێکی ماڵپەڕی فۆربێسدا هاتووە کە هێزەکانی سووریای دیموکراتیک هێزی کاریگەرن بۆ سەقامگیری لە باکووری ڕۆژهەڵاتی سووریا یعنی دانی بەوەدا ناوە و نووسیویشێتی کە هەسەدە خاوەنی 100,000 سەربازە و تا ئێستاش هێزێکی کاریگەرە دژی داعش لە ناوچەکە. جا پێتان وایە بە تێکەڵبوونی هەسەدە لە ناو دەوڵەتی لە ئەرتەشی سووریا پێتان وایە ئەوە چەندە توانێت دۆخەکە تێک بدات و هەروەها ببێتە هۆی دروستکردنی ناسەقامگیری ئەوەی کە ئەو کەسیش کە سوود لە ناسەقامگیری دەبینێت تورکیا و داعش و لە کۆتاییشدا بە کورد نابێت. بەلێ ڕاستە یانی ئەم بێژن ئانا لە سووریە پشتی هەلوشاندنا ڕێژیما بەعسێ ئارتێشێک لاواز لوێ دەرێ هەیە ئارتێشەکە گۆ gelek ئەندامێ ji nava داعشê hatiye tevlê bûye gelek ji wan ji nava قاعدê û Cebhet Nesra li tevlê hebûye li hemberî wê li bakur û rojhilatê Sûriyê zêdetirî 100,000 100,000 110,000 leşkerên Qesedê hene di nava ewlekariya hundirîn de û nava Qesedê de ev artêşek tu zanê disipilîn e artêşeke perwerdekirî artêşeke bi çeke tecribê wê çêbûye di nava 14 sala de tu komê çekdar nema û pêre şer nekirî dawiya wê de Cebhet Nesra bi wê re jî hate şerkirin û bi ser ket. Ev artêşa ku em bêjin Qesedê piştre weke DAIŞ'ê ew jî çêbû û li Sûriyê 2014 de gava li Mûsilê dest pê kir û derbasê Sûriyê bû û gelek xaka Sûriyê kir bin destê xwe em kanibê heman nîvê xaka Sûriyê kir bin destê xwe lê Tu hêz nikanîbû li pêşiyayê bisekin ya ji Qesedê pê ve. Kesî nikanîbû ew bişkenanda ji Qesedê pê ve jî. Dawiya DAIŞ'ê li ser destê Qesedê bû li Baxozê. Ev diyar dike ji dinyayê gişî re ku hêza herî xurt li Sûriyê ew Qesede ye. Ev hêz gava de derbas bibe û tevlî artêşa Sûriyê bibe bi rengê ku ew dixwaze, bi rengê ku gelê wê dixwaze, bi rengê ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixwaze ev Em kanibê destkeftiyek ji artêşa Sûriyê re, xurtkirinek ji artêşa Sûriyê re ji bo ew disipilînek di wê artêşê de çêbibe. Bi rastî jî destpêka gotina xwe jî min got, yanî heta anha tu kanibê rojane destdirêjî li herêmê ku bin destê hikûmeta veguhêz de yê rojane qetil tê kirin, rojane em bêjin dizdî û talanî tê çêkirin lê li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ciyên ku Qesedê lê li vê derê Em kanibê ewlehiyek heye, em kanin bêjin wekheviyek li vê derê heye, hemû pêkhatî li vê derê jiyana xwe wekhev dijin. Ji bo wilo Hesedê em kanin bêjin meksebeke û destkeftiyeke ji bo artêşa Sûriyê ya nuh were avakirin û ew ê bibe yanî em bêjin Dibê newata artêşa Sûriyê yan jî şaneya destpêkê ya artêşa Sûriyê ji bo dest pê bike. Ji bo artêşeke xurt were avakirin ji ber ku gelek em bi heta ana jî bêjin DAIŞ'ê heta ana şaneyê wê razayî li badiya Sûriyê heye li wê derê rojane êrîş dikin. Ji bo wê artêşeke xurt ji Sûriyê re lazim e. Ew artêş jî dibê were avakirin bi heşmendiyek wek heşmendî, wek perwerda ku Qesedê dîtiye, wek tecriba ku Qesedê di nava sala de dîtiye, wek çekê ku di nava destê Qesedê de ye. Qesedê gava tevlî artêşa Sûriyê bibe, xurtbûn ji bo artêşa Sûriyê belê. ڕاستە جا چەند ڕۆژ پێشیش هەندێک پێڤچوون و پێکدادان لە نێوان قەسەدە و هێزەکانی پەیوەندیدار بە جۆلانی ڕووی داوە هاوکاتیش کە بەڕێز ئیلهام ئەحمەد لە دیمەشقە بۆ دانوستاندن کە پێتان ئەرێنیە ئەو دۆخە ئاڵۆزەی کە ئێستا چۆن دەبینن لەو تێکچوونی کۆنفرانسی پاریس و دانوستاندنەکان. بەلێ li Dêr Hafirê ya girêdayî Helebê navbera Helebê û Reqayê û Minbicê de ye li wê derê komê çekdar ê girêdayî Tirkiyê û bi taybet xwe ser hikûmeta veguhêz dibînin lê em bêjin ewamirê ku jê re tê ji Tirkiyê tê li wê derê gelek êrîş û xwestin Ku êrîşa pêk bînin lê ew êrîşê wan bi ser neket. Li aliyekî din jî li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku ew tax Kurd tê de dijîn, Kurd û hinek pêkhatiyên din jî rêveberiyeke li wê rêveberiya yan jî em bêjin meclisa taxê li wê derê hî gelek leşkerên ku girêdayî ser hikûmeta veguhêz êrîş dixwest bikin. Bi rastî jî du endamên asayîşê li wê derê birîndiyar ket piştî ku êrîşeke ezmanî bi rêka dronê Hate kirin du endamên asayîşê jî birîndar ketin. Tevlîbû tevlîheviyek dixwest were kirin. Wek me destpêka gotina xwe got gelek alî dixwaze ew tevlîhev çêbibe di orta HSD û Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê. Yek ji wan. wan li Tirkiyeyê ji ber ku ev komên çekdar yê em behsa wan dikin yê êrîşa dikin ana li Dêra Zorê jî yê girêdayî Hatim Ebû Şeqra ew jî Ehrar Şerqiyê jî yê dibêjin ew jî girêdayî Tirkiyeyê rojane êrîşan çêdikin rojane dixwazin êrîşa li ser Qesedê bikin dixwazin navbera hikûmeta Şamê ya veguhêz û Qesedê de û Rêveberiya Xweser de xerabî çêbibin lê wek min got çûna birêz Îlham Ehmed çûna wê li Şamê ji bo van van êrîşana were sekrandin ji bo hikûmeta Şamê ya veguhêz rola xwe bilîzê bi rastî jî heta ana yanî rastî em vê ragihandinê behsa got civîna Ferensa kiriya Barîs got hatiye sekinandin yan jî hikûmeta Şamê tev lê nabe lê heta ana aliyekî peywendar aliyekî ji hikûmeta veguhêz biştexile û bêje em tevlî vê civînê nebin tune ye. Civîn heta anha jî ew ê hebe û hîna berdewam e û civînê wer li dar xistin ji ber ku wek me got televîzyona belav kir ku hikûmeta Şamê ya veguhêz tevlî xwe ji wê civînê kişandî lê heta anha tiştekî tekez ji aliyê hikûmeta veguhêz ya Şamê were dayîn nehatî dayîn. Bi nerîna me Piştî çûna Îlham Ehmed, birêz Îlham Ehmed ji Şamê re û hevdîtinê ku bi Es'ed Şeybanî re kir, ew ê tiştê gelekî baş were çêkirin. Piştî ku ew hevdîtinê ku li Emanê di orta Barak Tom Barak li hat kirin û Wezîrê Xarciyê Wezareta Derve Es'ed Şeybanî hevdîtina Parîsê were lidarxistin û tiştên gelekî baş ji bo gelên Sûriyeyê were dayîn. Heta tekoşîn berdewam be, heta qesedê li ser rûyê erdê be, heta ev rêveberiya xwe li ser diyalogê bi hikûmeta Şamê ya veguhêz re dikin, hemû kesên ku li vê derê dijîn û xelkên Siwêda, xelkên Elewî ew ê bigihên mafê xwe, ew ê bigihêne Sûriyeke nenavendî. زۆر باشە دوای من پرسیار هەسەدە هاوپەیمانێکی گرنگی ئەمریکایە لە دژی تێرۆر لە ناوچەکە کە ئەوە بۆ هەمووان ئاشکرایە پێتان وایە بە نێوەنگیری ئەمریکا یعنی دەکرێ ئەو گفتوگۆکان لە نێوان ڕۆژاوی کوردستان و دیمەشق دەست پێ بکاتەوە و دەکرێت سووریایەکی نوێی بە حکوومەتێکی ناوەندی دابنرێت یعنی؟ بەلێ یعنی هەڤکارên شەر yên HSD yan jî QSD li ser rûyê erdê ew ji xwe koalîsyon e bi taybet Amerîkayê li vê derê şerê DAIŞ'ê hîn berdewam e wek min got hîna zêdetir piştî hilweşandina rejîma Be'sê li Sûriyê DAIŞ zêdetir çalak bû, şanê DAIŞ zêdetir bû. Bi rastî jî operasyonên Qesedê li ser rûyê erdê ew jî zêdetir bû ji bo şerên dijî van şanên DAIŞ'ê nehîşt DAIŞ'ê ji niv de xwe xwe bide ser hevdû û dîse komê komên çeta komî ser xwe bike bi xwe li li herêmên ku hikûmeta Şamê tê de Weke Şamê, weke Idlibê, weke deverê di piştî hilweşandina rejîmê li wê derê şanên DAIŞ'ê zêdetirî çalak bû û bikanî bi serbestî êdî yanî di nava bajara de her were kar û xebatê xwe weke şanên DAIŞ'ê bike bê tirs li wê derê ji ber ku li wê derê rengekî îslamî li wê derê heye. Ji bo şerê DAIŞ'ê Heta roja îro heta vê deqahanê jî piştgirtiya koalîsyonê û hevkariya koalîsyonê ji bo Qesedê berdewam ji bo şerê DAIŞ'ê û rojane em bêjin rojane qafîlên sîlaha yan çeka qafîlên lojistî derbasî Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibin berê du roja derbasî xaleke Koalîsyonê li Xerabilcîr yan girêdayî bajarê Dêrikê ya li bajarê Hesekê ye û bi xwe ya nuqteya Qesrikê ya bakurê bajarê Hesekê ew jî koalîsyon tê dimîne. Li vê derê gelekî koalîsyon xwe bi cî kiriye û piştgiriya Qesedê dike. Bi rastî jî yanî xeyarekî din yan jî tiştekî din li Sûriyê tune ye ku koalîsyon piştgiriya wê bike ji bo şerê DAIŞ'ê. Lewra Qesedê ew Kaxeza yekem e ku li Sûriyê şerê terorê bike, mafê gela biparêze, yanî em bêjin wekheviyekê xelkê wê tê de jiyan bike. Ji bo wilo tu nikane xwe bispêre artêşa rejîma nû ya veguhêz ya li Şamê ji ber ku ji xwe gelek raport derketin gotin hêzên. وەکە داعشێ، وەکە قاعدێ، وەکە جەبهەت نەسرە خو تێدە بجێ گرتن و دخوازه بگین جên sereke di artêşa Sûriyê ya nuh de. Ji bo wê jî Qesedê niha hêviya Sûriya gişayê Qesedê jî ew kaxiza yekem e ji bo artêşeke were avakirin li Sûriyê û ji bo Sûriyê jî biparêz. زۆر سپاس بەڕێز سڵیمان تەڤیلکە لەگەڵمان بووی. زۆر سپاست دەکەین کە بەشداری بەرنامەکەمان بووی. زۆر سپاس جوە و هەمووتان هەموو گۆهدارم. سپاس. بەڕێزان گەیشتینە کۆتایی بەرنامەی ئەم هەفتەمان بمێنن لا خێر و خۆشیدا. گفتوگۆی ڕووداوەکان، ڕووداو و پێشهاتەکان گفتوگۆ دەکات. گفتوگۆی ڕووداوەکان بەرنامەیەکی سیاسییە، هەموو ڕۆژانی چوارشەممە کاتژمێر یانزەی پێشنیوەڕۆ پێشکەش دەکرێت. گفتوگۆی ڕووداوەکان هەفتانە لەسەر ڕووداو و پێشهاتەکان گفتوگۆ دەکات. Hezaran dil dişewite nava dilê min de. Mîna arzebayê dihelîne zinara singê min. Çawa dikim ranabe pençê feleka xayîn li ser pêsîra min. Lewra nav behrekî kûr di warek tenê de maye sebra min. Ey Dûrşîn! Te çima neparast nezîrê rûbiken, nêrgiza zozanan xemla kaniyên li ser çiyayên min. Bila geştir bûya şagirtê roja welatê min. Tu nabînî ked û xwêdana salan, axînê dayikan li sersaziya jiyana min. Ha bes e, rake li ser xwe wî kel dûmanê biharekî xweş bîne warê min. Bibe mizgîniya rojên xweş, biweşîne arzebayê azadiyê û biparêze û bilivîne, bilivîne. Tüm çocuklara. Bir sabah tanıştık onlarla. Açıldığında demir sürgülü soğuk kapı, her günkü gibi dikildi gardiyan. Elinde bir yığın gazeteyle. Sordum ona, bugün mektuplar gelmiş mi? 195 mektup var dedi kısık bir sesle.